Hey guys, welcome back to my channel. Brian here, hope you guys are doing okay. Today we're going to be reacting to Never Let Me Go episode number 10. Episode 9 put me through so much. I felt dehydrated after watching the episode really because I cried so much. It was so emotional. I felt sad for what happened to Ma'am, and I also felt bad for Palm. For both of them I felt bad for because they're just starting to re-establish the relationship, and for all of that to end in a blink of an eye was just devastating. And then on top of that, Ben and Chopper were also getting to know one another. It seemed like they're becoming closer, and then Ben finds out that Chopper's dad was behind all of what's happening to Neungdiao's family. So now their relationship is kind of in trouble because now Ben is saying that if Chopper doesn't do anything about his dad, that he's gonna take it upon himself to do something about it. And by that time, I think he said something like he wouldn't care how Chopper felt about him if he doesn't do anything about his dad, or something to that degree. So a lot of stuff are in shambles at this moment because of what happened in episode 9. So guys, thank you so much for being here, and thank you for your time. Before we start, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Let's not waste any more time. Let's go ahead and start. This was so sad. คุณอย่าทิ้งผมไปนะครับ มึงเคยคิดไหมว่าถ้าชีวิตเนี้ยมึงไม่เจอกูปัญหาของกูจะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตนี่คือสิ่งที่กูกับแม่ต้องสะสางกันเองขอให้มึงยอมรับในการตัดสินใจของกูนะ Oh, this is before he left. เป็นไงบ้างโอเคขึ้นไหมมึงต้องยอมรับได้แล้วว่ามึงไม่สามารถดูแลกูได้แล้วไม่ใช่มึงไม่เก่งมึงเก่งมากชีวิตนี้กูคงหาคนที่ดูแลกูได้ดีเท่ามึงไม่ได้หรอก Oh, that's nice. แต่มึงต้องคิดถึงตัวเองบ้างนะพ่อมึงติดคุกแม่มึงเพิ่งตายมึงยังคิดอีกเหรอว่ากูสำคัญขนาดนั้นนะมันยังไม่สายไปนะวันที่มึงจะไม่เหลืออะไรเลย Before you lose everything. แต่ผมยังมีคนหนึ่งนะครับ อย่าไอ้ปาล์มมันไม่คุ้มมึงใช้ชีวิตของมึงเถอะอย่าเอากูเป็นเป้าหมายชีวิตมึงเลยกูยังอยากเห็นมึงทำตามความฝันมึงอยู่นะคุณหนึ่งอยู่กับผมก่อนได้ไหมครับ Such a calming scene. Just him, you know, them in the tub. Him cradling Palm after what Palm had just experienced. I'm glad that they have that conversation though before he left. Aside from the letter, I think it was nice that Neungdiao took the time
to have that conversation with Palm and to remind him that he might need to reconsider if it's still worth trying to protect Neungdiao when he's just lost so much, and he said, I don't want you to lose everything. While you can still save some of it, protect it. I wonder what the title is gonna be. Like, The Return or Revenge, The Comeback. I don't know what the title is gonna be. Me. That's appropriate. To Shanghai. Okay. FDI. Are you? Yeah. Yeah, there's no need for translations. 你想跟我们酒店做生意吗？可以找我聊。请问你是哪位？ He's all of a sudden he's out of the loop. 我是酒店唯一继承人，也是酒店唯一的合法经营人。 Right. You give that side eye. Oh, this is so satisfying. นี่เป็นหายไปไหนมาอายคนตามหาทั่วเลยนะผมไปซ่อนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไม่ว่าผมจะไปซ่อนที่ไหนไม่มีที่ไหนปลอดภัย เพราะคนที่จะฆ่าผมเนี่ยไม่ยอมปล่อยผมไว้เนี่ยถ้ามันอันตรายขนาดนี้ทำไมถึงไม่มาหาอา You think อีกอย่างพ่อผมสอนไว้ว่าให้พึ่งพาตัวเอง right. Are you gonna tell him? หลังจากนี้ตาไม่ต้องมาทำงานที่โรงแรม อู้ ครับผมเกรงใจ เดี๋ยวผมจะมาดูแลทุกอย่างเองจนกว่าแม่จะฟื้นหนึ่งมาอยู่ดีๆถึงจะพูดอย่างนี้ได้ไงธุรกิจโรงแรมไม่ใช่ของเล่นแล้วถ้าหนึ่งทำมันพังขึ้นมาเกียรติตระกูลเมธีจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ผมรู้ครับ แต่ผมไม่อยากลองเดี๋ยวผมจะไปหาทีมที่ไว้ใจได้มาทำเองแล้วจะไปหาใครอีกทำไมหนึ่งไม่ให้อาช่วยหนึ่งทำเองไม่ได้หรอ ขอบคุณสำหรับความหวังดีของอา Right. แต่ไม่เป็นไร ผมทำเองได้ อีกอย่างที่นี่เนี่ยก็เหมือนของเล่นของผม ถ้าผมจะทำพังไม่เป็นไร แต่ถ้าคนอื่นทำพัง Ooh. ผมไม่ปล่อยไว้แน่ That's so cool. He just took him out of the equation. His eyebrows are on fleek though. สบายดีกูยังไม่ตาย มึงดีใจด้วยที่เจอกูอะดีใจดิวะ ตอนมึงหายไปอะกูเป็นห่วงนะเว้ย กูลูกพี่ลูกน้องนะหรอ กูรู้ว่ามึงจะผิดหวังสิ He knows. ทำไมมึงพูดแบบนี้พ่อกูอาจอยากได้ส่วนแบ่งธุรกิจจากบ้านมึงแต่อย่างที่กูเคยพูดไปนั่นเรื่องของผู้ใหญ่ มึงไม่เกี่ยว กูหวังดีกับมึงนะเว้ยแล้วไม่ว่าพ่อกูจะทำอะไรอะกูพยายามห้ามเขาแล้วนะ So you knew. มึงควรที่จะอยู่พ่อมึงเนี่ยเขามีความคิดที่จะฆ่าแม่กูแล้วความหวังดีของมึง
มันสายเกินไปแล้วเรื่องอย่างการที่มึงรู้ทุกอย่างไม่ทำอะไรก็เท่ามึงสมรู้ร่วมคิดกับพ่อ I feel bad for Chopper. I don't think it's Palm. Is it Palm? Wow. It's not. I didn't think so. It's too soon. ถ้าคุณผิด คุณหนึ่งบอกผมก็ได้นะครับแฟนคุณหนึ่งนะ ก็แฟนคุณเนี่ยอยากทำให้คุณบ้างไงและอีกอย่างเวลาไปตลาดตอนเช้านะคุณจะใช้มันปลุกมึง That's nice. ก็ถ้าคุณจะไปหากูไปคนเดียวได้ แม่อย่างนี้ก็จะหนีเที่ยวใช่ไหมครับฮะผมไม่สอน โอ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยกลับมาก่อนรอดขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยอย่าผมชาสิขอหน่อย ยิ้มนะยิ้มมายิ้ม I like when he does that to him. It's so cute. โอเคผมสอนคนหนึ่งก็ได้ครับยังไงผมก็ต้องสอนอยู่ครับ โอเคยังไงนะ Careful. คุณหนึ่งจะเริ่มสตาร์ทนะครับเอาขาตั้งขึ้นครับแล้วก็ลองสตาร์ทดูคนหนึ่งเร็วมาก บอกแล้วไงว่ากูหัวขวานไปขึ้นเลย ขึ้นเลยใช่ไหม ซ้อนเลยก่อนจะเล่นนะ ขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยคุณหนึ่งมีช้าๆนะครับอย่าขับเร็วนะ กอดกูแน่นๆนะ อย่างก็นั่นเกิน ผมว่าคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดีเหมือนกันนะครับผมจะได้หาเรื่องกอบตีตลอดเวลา อย่ามาหวานตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยวพาลูกพูดเลยกูอยากมาขอโทษ กับสิ่งที่กูยกมาผิดให้มึงทั้งหมด แค่นั้นใช่ไหม Is that all? งั้นกูถามกลับ มึงมาขอโทษเพื่อมาขอโทษกู หรือเพื่อตัวเอง เพื่อมึงจริงๆ แต่ไม่ว่ามันจะยังไงอะความรู้สึกของกูที่มีให้มึงตอนนั้นมัน We're real. Have they changed? แต่เพราะความขี้ขลาดของกูเว้ยที่ทำให้กูทำสิ่งแย่ๆลงไปกับมึงในวันนั้น แล้วมึงคิดว่ากูควรยกโทษอีก I love that he's putting it on him. สำหรับกู มึงคือคนเหี้ยคนหนึ่ง Right. มึงทำให้กูไม่ไว้ใจใครที่เข้ามาดีกับกูอีกเลย He must be pissed. กลับมาเนี่ย ไอ้หนึ่งเดียวแม่งกวนตีนกูขึ้นเรื่อยๆ มันก็กำเอาของมันก็ถูกแล้วเนี่ยถามพ่อ Right. พ่อไม่มีสิทธิ์ไปโกรธมันด้วยซ้ำอ่ะผมขอได้ไหมครับ พ่ออย่าไปยุ่งกับมันได้ไหม Poor thing. He's really caught in the middle. พ่อมันก็ตาย แม่มันก็อาการโคม่าพ่อยังต้องการอะไรจากมันอีก Right. He wants what he has. Everything. ไม่อยากให้กูหยุดใช่ไหมมึงก็ไปบอกมันให้เซ็นมอบไม่อยากให้กูดิพ่อก็รู้มันเป็นไปไม่ได้อะ Right. ถ้าทางเอาที่มันคุยกับกูมันไม่ยอมพ่อแน่ Right. แล้วมันก็จะสู้กับพ่อด้วยก็ดี กูชอบสู้มาเลย ก็จะได้รู้กันไปว่าคนอย่างกูจะแพ้เด็กง่อยๆอย่างมัน You already have. แล้วเนี่ยเพื่อนมึง คนที่มันมาบ้านเราวันก่อน ชื่ออะไรนะ เป็นมันเป็นใครถ้าเพื่อนผมอะสนิทกัน ไม่ได้สนิทพ่อถามไหมเพราะวันนั้นที่มันมา กูสงสัยว่ามันจะได้ยินตอนที่กูคุยด้วย Shit.
ว่าพ่อวางแผนฆ่าคนในครอบครัวของตัวเอง Ooh. พ่อคิดว่ามันน่าภูมิใจมากนะที่มีพ่อโลภอยากได้ของคนอื่นทุกอย่าง Shit. Here we go. อยากได้ก็ต้องฆ่าหลานตัวเองพ่อคิดว่าผมจะเดินไปบอกว่าพ่อผมเป็นฆาตกร Can't handle the truth. กูไม่รู้หรอกนะเว้ยเพื่อนมึงที่ชื่อเบนเนี่ยสำคัญอะไรกับมึงดีแล้วที่มึงไม่ได้บอกเพราะมึงก็รู้ว่าใครที่ขัดขวางความเจริญของกูกูไม่เอามันไว้แน่ Shit. คุณเอก Oh. คุณเอกมาได้ยังไงครับเนี่ย ผมมาช่วยลุงนนท์ครับผมรู้นะว่าลุงนนท์โดนใส่ร้ายผมไม่เชื่อหรอกว่าลุงนนท์จะทำร้ายครอบครัวผมได้ ขอบคุณนะครับที่เชื่อผมคุณเอกแต่ว่าคุณเอกออกมาแบบนี้มันจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับแล้วไอ้ปานะครับไอ้ปามันอยู่ไหนทำไมไม่มาดูแลคุณเอกนะครับ ตอนนี้ผมสั่งให้ปากซ่อนตัวครับตำรวจอะเขากำลังตามล่าปากเหมือนกันถ้าเขาเอาลุงนนท์เข้าคุกได้ผมว่าปากจะไม่รอด Mm-hmm. ต้องขอโทษคุณจริงๆนะครับ แต่ว่าผมฝากไปบอกไอ้ป้าด้วยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ในนี้เอาตัวรอดได้แต่ผมอยากให้ป้าอยู่ใกล้ๆคุณก็จะดีกว่านะครับ ได้ครับ Okay. I was like, who is this?มันดูแลคุณได้เหรอเด็กชาวเลจับปลาไปวันๆอยู่ๆต้องมาปกป้องคุณหนูแบบกู This was such a long time ago, and things so much have happened since then. ชีวิตของพวกมึงสองคนอะยังต้องเจออะไรอีกเยอะเลย จับมือแล้วก็สู้ไปด้วยกันเว้ยมึงอย่าทิ้งปากนะ Please don't leave Palm. You know those legs? Just show me his face. Hold it. Oh, he missed him. คุณถึงทิ้งผมได้ยังไงอะ กูมาทำไมกูที่มาทุกอย่างอยู่ไว้ในโน้ตแล้วมึงไม่ได้อ่านหรอก หวานแล้วครับ ผมอยากจะมาฟังจากปากคุณเองมากกว่า กูขอโทษกูไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอีกแล้วพ่อมึงกูไม่ต้องทำไมกูไปใช้ชีวิตของมึงเถอะปา แต่ชื่อของหนูก็คือคุณหนู
พอแล้วพอเถอะมึงมีบริการแล้วเดี๋ยวกูช่วยมึงออกจากคุกแล้วกูให้เงินก้อนหนึ่งมึงเอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมึงต้องกลับมาอีกคิดจะไล่มึงออกจากชีวิตแล้วจะเอาเงินฟาดหัวอย่างนี้เหรอนี่เหรอที่เป็นจริงคนเราเขาทำกันอ่ะที่เราเคยอยู่ด้วยกันที่เราเคยทำทุกอย่างด้วยกันมาเนี่ยมันไม่เคยเป็นความหมายเลยใช่ไหมมันมีความหมายให้กูมากมึงเชื่อกูมันคือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของกูเลยอยากเก็บมันไว้กูอยากให้มึงมีชีวิตต่อกูอยากให้มึงมีความสุขแต่ความสุขของผมอ่ะก็คือการที่ได้อยู่คนหนึ่งไงทำไมอ่ะทำไมแล้วมึงจะทำยังไงจะใช้ชีวิตแบบหลงๆซ่อนๆจะหนีไปเรื่อยๆจะต้องให้คนที่เรารักได้กี่คนมึงเข้าใจไหมปาล์มถ้ามึงอยู่ใกล้กูไปเรื่อยๆมึงจะตายผมปล่อยให้คุณจัดการเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้หรอกครับคนที่มาทำกับเราสองคนแบบเนี้ยมันต้องรับผิดชอบผมจะไม่ปล่อยให้คนอื่นหนีผมไปอีกต่อไปนี้ถ้าเราจะสู้เราต้องสู้ด้วยกันถ้าเราจะตายเราก็ต้องตายด้วยกัน That must be so nice to hear after thinking that he was alone and by himself. Then comes along Palm. Who is here? Oh. And the bodyguards? Guys, where are the bodyguards? มึงมาถึงงานยังก็ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับตั้งแต่ผมขึ้นมาอยู่กรุงเทพอ่ะก็มาซ่อนตัวที่เนี่ยแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์อยู่แถวเนี้ยแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ที่ตึกก็ผมตามดูคุณอยู่ตลอด Right. So he was there. Oh, he was in that bike. They let that? I guess you can't control it, but a bike next to him would look really suspicious. But I guess if they're out in the street, you can't really stop it. มึงนี่ดื้อเนาะไม่เคยทำตามที่กูขอเลยแล้วมึงรู้ไหมมึงมาคนเดียวออกมาตอนHis hair's long again. จ้างบริการนะว่านะคงไม่มีใครดูแลคนดีเท่าไหร่ปาล์มกูจริงจังนะตอนเนี้ยกูไม่รู้อาทิตย์เขาวางแผนอะไรและยิ่งกูกวนตีนเขาช่วงเนี้ยถ้ามึงอยู่ใกล้กูอ่ะมึงโดนเล่นแน่ส่วนเรื่องพ่อมึงไม่ต้องห่วงกูหาวิธีให้อยู่ขอบคุณนะครับคุณหนึ่งขอบคุณทำไมพ่อมึงอ่ะติดคุกเพราะบ้านกูนะยังไงกูต้องช่วยมึงเนี่ยแหละต้องอยู่นิ่งๆที่พวกเราไปไหนรอให้กูจัดการทุกอย่างให้เสร็จก่อนสัญญาไหมสัญญาครับทำตามที่มึงสัญญาด้วยแล้วกันกูกลับละคุณหนึ่งครับคุณหนึ่งจะไปไหนครับกลับบ้านไงคุณหนึ่งกลับบ้านไปอ่ะคุณหนึ่งก็อยู่คนเดียวเปล่าๆอยู่กับผมที่นี่ได้ไหมผมคิดถึงคุณหนึ่ง
ผมอยากกอดคนหนึ่งเหมือนตอนที่เรากอดกันมันก่อนครับ ถ้ากูอยู่อ่ะมึงจะทำตามสัญญาไหม ทำครับ แต่กูไม่ฉุดนะ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ครับ คุณเห็นก็ใส่เสื้อแมส I hope they weren't followed. Mình ok đấy mà em. Emไม่โอเคหรอครับ ไม่คิดถึงแม่แบบอยู่ กูเข้าใจเราสองคนต่างสูญเสียคนที่เข้าใจเราที่สุดในโลกของกูก็หลับอยู่ไม่รู้จะตื่นเมื่อไหร่ของมึงก็ต่างไปไม่มีวันทำเลย Is she? แต่สำหรับกูอะแม่แบบกูเป็นพยานคนเดียว Right. ที่รู้ว่าความรักมันเป็นจริงต้องพ่อแม่เหมือนกันครับที่ทำให้ผมกล้าบอกความรู้สึกกับคนหนึ่งกูว่าเหมือนกันแม่กูเป็นคนที่ทำให้กูกล้ารักไม่กลัวอะไรอีก See how powerful our parents' words are? ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันที่เกาะแล้วอะเราเป็นแฟนกันอยู่ไหมครับ Of course. อยู่ที่ใจมึงตอนนี้ใจมึงอยู่ที่เกาะอยู่ตรงนี้ใจผมอะก็อยู่ตรงนี้ครับ งั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ Right. He brought it with him. Yay! ให้คนหนึ่งไปแล้วอะคุณหนึ่งที่อีกนะครับ ต่อจากนี้กูจะไม่มีวันทน มึงว่าชีวิตเนี่ยเราจะเจอที่อะไรอีกบ้าง I don't know. See who was there?
Y'all need to mind your business. Leave him alone. เอาจริงๆนะครับก็ไม่ควรอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมามันเจออะไรมาเยอะแยะมากมายจากความสุขที่นี่นะครับ ตอบเนี่ยมึงไม่อยู่ตรงนี้ Shit. มึงอยากให้กูทำอะไรอ่ะแต่มึงต้องปล่อยพ่อมึงด้วย หนึ่งมึงฆ่าไอ้ทันยาหรือสองฆ่า Huh? He's not gonna do that. No way. No way. So I really like that Neungdiao had that talk with Palm right before he left him. I'm happy that it wasn't just a letter that he left. If anything, that letter just really reiterated some of the things that he's already told him in the past. He told Palm to really prioritize himself this time and to live his life and follow his dreams and be happy and stay alive and to not worry too much about him. But no matter what Neungdiao says or what Neungdiao does, in an attempt to redirect Palm, Palm's responses for the most part have always been consistent. Palm always says that he wants to be with Neungdiao. His happiness is with Neungdiao. He wants to start a family with Neungdiao. He'd rather die with Neungdiao as opposed to living the rest of his life not having Neungdiao by his side. So, long story short, Palm really loves Neungdiao. I think that's been pretty much established, and there's nowhere else he'd rather be than be with Neungdiao. So, there's that. And for Neungdiao to hear all of that coming from Palm, that must have been so nice. Neungdiao must have felt so relieved after hearing those words from Palm and after seeing Palm in general, especially because he's been feeling alone and lonely. But at the same time, I feel like Neungdiao might be feeling somewhat fearful. He has every right to be afraid for Palm's safety. His fears are valid because when you think about what happened to his parents and who he suspects might have done it, he has every right to be afraid. So in a way, it's a mixture of feelings. I'm sure Neungdiao is happy to see Palm. Must be so comforting to have your boyfriend next to you, but at the same time, it is kind of terrifying because now he's gonna be a target as well. At this point, they're gonna need more bodyguards. And I also like that Neungdiao's Mandarin skills came in handy again, this time with potential business partners and possibly foreign direct investment opportunities in China. So that was kind of a neat touch because it really reinforces the importance of paying attention in school in general, paying attention to your lessons because you're gonna need those things in the future. And him being able to speak and understand and communicate in Mandarin puts him way above his uncle because now he really doesn't need a third person to be translating. Now his negotiation with business partners in Mandarin speaking region would be much more fluid, much more conversational, and much quicker. And he's less likely to have misunderstandings with business partners or having to worry about things being lost in translation. So I really like that they brought it back and they really emphasized the significance of him being able to speak multiple languages, especially Mandarin. So that was kind of a nice touch. I really like that. And then Palm, it turns out that he's been following Neungdiao for a few weeks now. Palm really believes that Neungdiao needs him even more so now than ever. And in spite of how much Neungdiao pushes him away, Palm knows that Neungdiao needs him. But now it looks like one of Kit's people have spotted them, which makes me question what the heck happened to the bodyguards again. Like, were they on lunch break? What the hell? Anyway, it was nice to see Mrs. Tanya even though she's still unconscious, but it's nice to see that she's alive. Especially after losing Ma'am, seeing Mrs. Tanya alive and still trying to fight for her life is so comforting to see. I hope she wakes up soon because Neungdiao really needs her. And we briefly saw Chanon here. He must have been so relieved to see Neungdiao and to hear Neungdiao tell him that he believes him, he believes that he's been framed, and he's hired a lawyer to represent him. So I hope that made Chanon feel a little bit better, and to know that his son is alive. Hopefully that kind of alleviated some of the worries that he might be feeling. I don't know how he's gonna feel about Ma'am being gone. I don't think he knows about what happened to her yet. After everything that's happened, I think for me it's safe to say that he is innocent. I mean, anything is still possible, but I think for me anyway, being this late in the series and having seen what's already taken place, I think it's safe to say for me that Chanon is innocent. We'll see. And Kit, oh my god, Kit is pissed. He's pissed because his plans were intercepted by Neungdiao's return. So he went from thinking that he was in charge of the entire company
to basically being relieved of all of his duties, at least in the hotel aspects of their business. I'm not sure about the casino or other arms of their company, but in this particular sector of their company, Neungdiao told them, you don't have to be here today or ever. And Kit's facial expression as Neungdiao was slowly disarming him, his facial expression said it all. Like, you could just tell his plans for the future of the company with him being the CEO, I guess. All of that was starting to crumble. So to see Neungdiao act the way he did really took Kit by surprise. I think for the longest time he underestimated Neungdiao. So to see Neungdiao exert so much power over him and slowly disarming him and taking him out of the equation is really difficult for Kit to accept. And to add insult to injury, Neungdiao further exerted his power over his uncle by telling him that this hotel business to him is kind of like a toy and that he can just do whatever he wants, and if he messes it up, then so be it. And he's telling him this while he's holding this miniature globe figurine, essentially reminding his uncle who really calls the shot here and who really is the only one that should be making decisions around here, and it's not Kit. I love that. That's power right there. And when it comes to Chopper, he's really putting on the pressure on his dad. He understands that if his dad continues to be on this path, that he's just gonna make it even worse for himself. He's becoming much more vocal now about his disagreement about his dad's decisions and actions, especially towards Neungdiao's family. I think part of the reason why Chopper is standing up to his dad more now and being more vocal about his disagreement with his dad is because he's afraid to lose his dad. Of course, he doesn't want that to happen. Even though Kit is a horrible human being and he's done so many things that I wouldn't even think of doing to other people, let alone to my family members. Even though he's a terrible human being, to Chopper, that's still his dad, and of course he wants to protect him, but at the same time, Chopper understands the severity of what his dad has done. So he's trying to prevent him from causing further damage and possibly hurting or even killing more people. Another reason might be because of his conversation with Ben. You know, he did tell Ben that he was gonna take care of it and he was gonna do something about his dad. And Ben pretty much told him, if you don't do anything about it, I'm gonna take it upon myself to report your dad to the authorities. And Ben pretty much told him he could kiss whatever brewing relationship they had goodbye, because by that time Ben said he wouldn't care how Chopper felt about him. And I think Chopper simply is just a far much better human being than his dad. Thank God. He has conscience, his moral compass is intact, and he's not consumed or attracted or corrupted by greed unlike his dad. He's just a better overall human being than his dad. I'm really happy about that because I can imagine it being so easy to just follow your dad's footsteps, but Chopper understands that his dad isn't really much of a role model and that he shouldn't be following his footsteps. So I'm happy about that. That I have to commend Chopper for differentiating himself from his dad and really understanding what's right and wrong. I know it sounds very basic and very simple, but I can just imagine being in that household, growing up with your dad. I'm assuming as your sole parent, you look up to that person. It's easy to be influenced by their behaviors and their actions, but I think Chopper, he's not easily attracted by the things that his dad is attracted to, which is money, wealth, greed, power, whatever else he's attracted to. So I'm very happy and proud of Chopper for standing up to his dad. Anyway, that is it for us today. We are nearing the end of this series. I am finally caught up. I'm so excited, finally. I was afraid that I wasn't gonna be able to watch the finale when it comes out. So I'm so happy that I'm finally caught up. What did you think of this episode? Let me know in the comment section down below, guys. Thank you so much again for being here and thank you for your time. Before you go, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Until then, I will see you later.